Natay iti may sa Amannalon at tubo iti barangay Madupayas, Badok, Ilocos Norte ken residente iti barangay Bumitog, Banna, Ilocos Norte. Kalpasan ana aksidente iti kalsada pasete sitio Nagbaratan, barangay Liliputen, Pinili, Ilocos Norte. Basar ti report iti naili na pulisya ket kabayatan nga agpadpadaya direksyon ti Mannalon iti Pinili Nueva Era Road. Kabayatan tinapig sa atudo ket kela at anawanan dayto iti kontrol iti manibela. Kas resulta ti investigasyon ti PNP ket nagsagaba ti Mannalon ti sugat ti ulo na kena itara iti Carmeli Hospital ngam na deklarar a dead on arrival. Hindi ang gawin, sir. Napisat itudo kano ko nada man nagiti pulis, sir, nga imay kanya nagala kanya dito di kwa rabi nakapigpig sa nga todo iso nga awa makita nga dara kano di jay ayan nang edi adda jay anda ka mo hospital, sir, nagado nga dara jay datar nga nakita kidi, sir. Kit kalpasan naman kung may magamit ito. Oo, sir. Awan ti plano ng papanan ng imbag kanya, no di lang dayo papanapanangala nga ron, sir. Ti kunana kanya ti biga. Napanag natin, ti isursur na nga natin, sir, nga mula na. Iso dahi, sir, no inat dahi, pag nayunam dahi ito, igatang ti similyat at da imula. Kunana, sir. Iso dahi karga na, sir, karga di kurong-kurong na. Naurmos kanumot, sir, na yan. Hindi namdamag ito na isang put ko. Dahi nakakurebo nga similya nga tamatis, dinamag ko. Naurmos ko na damo, sir. Dinamag ko rin, naiwara-wara ka mo. Dinamag ko karagitay pulis, nakasanodjar na nga nilakay, sir, nakadata. Ni jay rang ayan di kalsada ko na, sir. Tapos dinamag ko, sir, no ayan tay kurong-kurong na mo ya sidud na di igid ko na, sir. Gapo iti daytoy ket nagbalaag iti nailira pulisya nga agan-anad kuma dagiti amin a motorista kang runaan na inat matutudo a panyempo. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.